Live wah ni. Nah, saq sering jari kameramen ni, saq. Emang aneh tajah. Sing paling oneq kayak penyalaq. Dong aneh, aku beta aneh. Anu nih ya. Aneh nih. Penyalaq. Ya bang ganteng, yang cabi-cabi, cabi, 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 cabi. Ahud. Ini ada Ahud. Cabi. Berat, pedaq api isin dia jauh. Tai. Oh, Santi ganteng. Aming. Gajah Mada. Ini punya Gajah Mada ya nih, wah. Bener tit, Rio Togaq mesaq. Terus selanjutnya, selanjutnya. Apa sih? Ada apa tadi? Iya. Oke.